Campina. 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 Menca. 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 Viðskipti. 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 Reikistjarna. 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 Hávaði. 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 Sammála. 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 Til. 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 Betla. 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 Verða. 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 Tannpína. Tannpína. Menga. Menga. Viðskipti. Viðskipti. Reikistjarna. Reikistjarna. Hávaði. Hávaði. Sammála. Sammála. Til. Til. Betla. Betla. Verða. Verða. Fötu. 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 Áfall. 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 Framtíð. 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 Sett. Sett. Sett.
Sett. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hérna. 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 Forrit. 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 Fættur. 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 Forritari. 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 Máltíð. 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 Fötu. Fötu. Áfall. Áfall. Framtíð. Framtíð. Sett. Sett. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hérna. Hérna. Forrit. Forrit. Fættur. Fættur. Forritari. Forritari. Máltíð. Máltíð. Þurrt. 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 Þrettán. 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 Leiðtogi. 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 Blokk. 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 Brut. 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 Smáralind. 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 Röð. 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 Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Hitastig. Dagatal. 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 Pressa. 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 Þurrt. Þurrt. Þrettan. Þrettan. Leiðtogi. Leiðtogi. Blokk. Blokk. Brútt. Brútt. Smáralind. Smáralind. Röð. Röð. Hitastig. Hitastig. Dagatal. Dagatal. Pressa. Pressa. Hækkaði. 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 Guð. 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 Asíu. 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 Veiði. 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 Heppni. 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 Líka. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Borga. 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 Och. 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 Þú. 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 Hækkaði. Hækkaði. Guð. Guð. Asíu.
Asia. Veiði. Veiði. Heppni. Heppni. Líka. Líka. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Borga. Borga. Og. Og. Þú. Þú. Passa. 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 Fljótur. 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 Mála. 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 Elda. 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 Rafræn. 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 Era. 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 Solskin. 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 Leika. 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 Hermaður. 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 Vegur. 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 Passa. Passa. Fljótur. Fljótur. Mála. Mála. Elda. Elda. Rafræn. Rafræn. Era. Era. Solskin. Solskin. Leika. Leika. Hermaður. Hermaður. Vegur. Vegur.
Án. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Annar. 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 Hiti. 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 Gott. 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 Krakki. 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 Hundur. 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 Internetið. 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 Garður. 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 Gráta. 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 Án. Án. Í kvöld. Í kvöld. Annar. Annar. Hiti. Hiti. Gott. Gott. Krakki. Krakki. Hundur. Hundur. Internetið. Internetið. Garður. Garður. Gráta. Gráta. Flutrega. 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 Sap. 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 Sälja. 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 Umdæmi. Umdæmi. Umdæmi.
Umdæmi. Tengja. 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 Búðareigandi. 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 Fáir. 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 Klassískur. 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 Móðir. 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 Sjónauki. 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 Flugdreka. Flugdreka. Sapp. Sapp. Selja. Selja. Umdæmi. Umdæmi. Tengja. Tengja. Búðareigandi. Búðareigandi. Fáir. Fáir. Klassískur. Klassískur. Móðir. Móðir. Sjónauki. Sjónauki. Hlaupari. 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 Benda. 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 Yndislegt. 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 Stuttermabolur. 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 Lilly. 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 Undarlegt. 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 Vinna. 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 Tákn. Tákn.
Þjótt. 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 Borg. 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 Hlaupari. Hlaupari. Benda. Benda. Yndislegt. Yndislegt. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Lillý. Lillý. Undarlegt. Undarlegt. Vinna. Vinna. Ták. Ták. Þjótt. Þjótt. Borg. Borg. Píanóleikari. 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 Kort. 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 Magaverkur. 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 Banka. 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 Vista. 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 Öryggi. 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 Rafmaks. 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 Góður. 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 Hættulegt. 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 Fljóta. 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 Píanóleikari. Píanóleikari. Kort. Kort. Magaverkur. Magaverkur. Banka.
Banka. Vista. Vista. Öryggi. Öryggi. Rafmagns. Rafmagns. Góður. Góður. Hættulegt. Hættulegt. Fljóta. Fljóta. Munur. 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 Veltu. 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 Skoðun. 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 Skál. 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 Verslun. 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 Fæða. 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 Flugvél. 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 Meðan. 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 Sár. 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 Bardagamaður. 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 Munur. Munur. Veltu. Veltu. Skoðun. Skoðun. Skál. Skál. Verslun. Verslun. Fæða. Fæða. Flugvél. Flugvél. Meðan. Meðan. Sár. Sár. Bardagamaður. Bardagamaður. Töflu. Töflu.
Töflu. Töflu. Veikur. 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 Fátækur. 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 Fara. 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 Aðal. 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 Dropi. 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 Veggspjald. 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 Klárt. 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 Ráðlerkja. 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 Snjór. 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 Töflu. Töflu. Veikur. Veikur. Fátækur. Fátækur. Fara. Fara. Aðal. Aðal. Dropi. Dropi. Veggspjald. Veggspjald. Klárt. Klárt. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Snjór. Snjór. Snjallt. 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 Umönnun. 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 Bókasafn. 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 Villtur. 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 Ferðast.
Ferðast. Ferðast. Ferðast. Hoppa. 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 Stað. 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 Saman. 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 Kasta. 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 Bjóða. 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 Snjallt. Snjallt. Umönnun. Umönnun. Bókasafn. Bókasafn. Villtur. Villtur. Ferðast. Ferðast. Hoppa. Hoppa. Stað. Stað. Saman. Saman. Kasta. Kasta. Bjóða. Bjóða. Atburður. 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 Leikfang. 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 Rannsók. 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 Kynna. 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 Planta. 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 Hrista. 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 Endurvinna. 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 Hæ. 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 Hæ.
Bygging. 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 Fyndið. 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 Atburður. Atburður. Leikfang. Leikfang. Rannsók. Rannsók. Kynna. Kynna. Planta. Planta. Hrista. Hrista. Endurvinna. Endurvinna. Hæ. Hæ. Bygging. Bygging. Fyndið. Fyndið. Sápu. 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 Þjónusta. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Senda. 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 Skokka. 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 Markaður. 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 Einfalt. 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 Frægur. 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 Hrísgrjón. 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 Sifjaður. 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 Sápu. Sápu. Þjónusta. Þjónusta. Vegna þess að. Vegna þess að. Senda.
Senda. Skokka. Skokka. Markaður. Markaður. Einfalt. Einfalt. Frægur. Frægur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sifjaður. Sifjaður. Vel. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Stemma. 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 Kalkútt. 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 Byggja. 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 Hjálm. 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 Fella. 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 Halló. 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 Súpa. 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 Upp. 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 Vel. Vel. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Stemma. Stemma. Kalkútt. Kalkútt. Byggja. Byggja. Hjálm. Hjálm. Fella. Fella. Halló. Halló. Súpa. Súpa. Upp. Upp. Gott. Gott.
Gott. Gott. Dæmi. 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 Beint. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Hort. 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 Eia. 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 Vekkur. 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 Uppgötva. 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 Miva. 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 Skortir. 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 Gott. Gott. Dæmi. Dæmi. Beint. Beint. Finna upp. Finna upp. Hort. Hort. Eia. Eia. Vekkur. Vekkur. Uppgötva. Uppgötva. Miða. Miða. Skordýr. Skordýr. Vísindi. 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 Sjampo. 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 Takk. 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 Athuga. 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 Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Kirkja. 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 Tungl. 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 Járnbraut. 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 Húsbóndi. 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 Hreinsa. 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 Vísindi. Vísindi. Sjampó. Sjampó. Takk. Takk. Athuga. Athuga. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Kirkja. Kirkja. Tungl. Tungl. Járnbraut. Járnbraut. Húsbóndi. Húsbóndi. Hreinsa. Hreinsa. Jörð. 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 Koma. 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 Langt. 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 Mistakast. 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 Blæs. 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 Leikstjóri. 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 Úti. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá.
Media. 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 Nicht. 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 Jörð. Jörð. Koma. Koma. Langt. Langt. Mistakast. Mistakast. Blæs. Blæs. Leikstjóri. Leikstjóri. Úti. Úti. Draga frá. Draga frá. Miðja. Miðja. Neitt. Neitt. Ökutæki. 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 Ástæða. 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 Aftur. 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 Eðli. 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 Himinn. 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 Skíði. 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 Vegabréf. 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 Velkomin. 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 Hvernig? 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 Lexía. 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 Ökutæki. Ökutæki. Ástæða. Ástæða. Aftur. Aftur. Eðli.
Eðli. Himinn. Himinn. Skíði. Skíði. Vegabréf. Vegabréf. Velkomin. Velkomin. Hvernig. Hvernig. Lexía. Lexía. Stór. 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 Virðast. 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 Heppin. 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 Fortíð. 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 Sólríka. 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 Skoðunarferðir. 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 Nótt. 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 Stundum. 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 Í. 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 Lá. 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 Stór. Stór. Virðast. Virðast. Heppin. Heppin. Fortíð. Fortíð. Sólríka. Sólríka. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Nótt. Nótt. Stundum. Stundum. Í. Í. Lá. Lá. Framundan. Framundan.
Framundan. Framundan. Ský. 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 Skaða. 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 Minnisblaði. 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 Gult. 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 Teiknimynd. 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 Náttúran. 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 Fótur. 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 Postkort. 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 Peninga. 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 Framundan. Framundan. Ský. Ský. Skaða. Skaða. Minnisblaði. Minnisblaði. Gult. Gult. Teiknimynd. Teiknimynd. Náttúran. Náttúran. Fótur. Fótur. Póstkort. Póstkort. Peninga. Peninga. Berg. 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 Hlíða. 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 Morgun. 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 Lif. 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 Partai.
Partai. Partai. Partai. Kvítur. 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 Sérstakt. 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 Ofbeldi. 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 Hratt. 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 Íta. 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 Hlíða. Hlíða. Morgun. Morgun. Lyf. Lyf. Bardagi. Bardagi. Hvítur. Hvítur. Sérstakt. Sérstakt. Ofbeldi. Ofbeldi. Hratt. Hratt. Íta. Íta. Hætt. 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 Forseti. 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 Steikja. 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 Engill. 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 Leikari. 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 Sapna. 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 Kvísla. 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 Flugmaður. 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 Flugmaður.
Dýrst. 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 Hlusta. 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 Hætt. Hætt. Forseti. Forseti. Steikja. Steikja. Engill. Engill. Leikari. Leikari. Safna. Safna. Hvísla. Hvísla. Flugmaður. Flugmaður. Dýrst. Dýrst. Hlusta. Hlusta. Miði. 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 Kjóll. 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 Vinstri. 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 Prósent. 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 Fast. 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 Umferð. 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 Hlið. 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 Markmið. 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 Eldur. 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 Hala. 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 Miði. Miði. Kjóll. Kjóll. Vinstri. Vinstri. Prósent.
Prósent. Fast. Fast. Umferð. Umferð. Hlið. Hlið. Markmið. Markmið. Eldur. Eldur. Hala. Hala. Ráðgáta. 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 Vinsæll. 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 Duglegir. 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 Örugt. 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 Samskipti. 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 Vinnur. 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 Snjókarl. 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 Skýrsla. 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 Finnst. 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 Kallkyns. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Vinsæll. Vinsæll. Duglegir. Duglegir. Örugt. Örugt. Samskipti. Samskipti. Vinnur. Vinnur. Snjókarl. Snjókarl. Skýrsla. Skýrsla. Finnst. Finnst. Kallkyns. Kallkyns. Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Í gegnum. Við. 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 Listamaður. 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 Þoku. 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 Ökumaður. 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 Fein. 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 Hestur. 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 Muna. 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 Pole. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Í gegnum. Í gegnum. Við. Við. Listamaður. Listamaður. Þoku. Þoku. Ökumaður. Ökumaður. Fein. Fein. Hestur. Hestur. Muna. Muna. Pólu. Pólu. Nú þegar. Nú þegar. Hunang. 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 Rikningarlegt. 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 Bekknum. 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 Flýja. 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 Merki.
merki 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 klippingu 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 póstur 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 verkfræðingur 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 umhverfi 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 hafa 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 hunang hunang rigningarlegt rigningarlegt bekknum bekknum flýja flýja merki merki klippingu klippingu póstur póstur verkfræðingur verkfræðingur umhverfi umhverfi hafa hafa fullur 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 Clark. Thurf. Spurning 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 herra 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 bróðir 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 snofi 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 klúpurinn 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 klúpurinn
Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Ótrúlegt. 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 Fullur. Fullur. Klark. Klark. Þörf. Þörf. Spurning. Spurning. Herra. Herra. Bróðir. Bróðir. Snofi. Snofi. Klúpurinn. Klúpurinn. Benda til. Benda til. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Vægt. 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 Sem. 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 Ljós. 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 Ásamt. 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 Eiga. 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 Skýjað. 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 Eigandi. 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 Niður. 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 Skáp. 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 Ríkur. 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 Vægt. Vægt. Sem. Sem. Ljós. Ljós. Ásamt.
Ásamt. Eiga. Eiga. Skýjað. Skýjað. Eigandi. Eigandi. Niður. Niður. Skáp. Skáp. Ríkur. Ríkur. Sögulega. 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 Myrkur. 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 Kaka. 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 Vara. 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 Sterkur. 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 Heilbrigt. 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 Hringur. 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 Vera. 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 Síðan. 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 Blár. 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 Sögulega. Sögulega. Myrkur. Myrkur. Kaka. Kaka. Vara. Vara. Sterkur. Sterkur. Heilbrigt. Heilbrigt. Hringur. Hringur. Vera. Vera. Síðan. Síðan. Blár. Blár. Venjulega. Venjulega.
Venjulega. Venjulega. Próf. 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 Málið. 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 Ég. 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 Skilaboð. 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 Fjarverandi. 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 Lána. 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 Vondur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Borð. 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 Venjulega. Venjulega. Próf. Próf. Málið. Málið. Ég. Ég. Skilaboð. Skilaboð. Fjarverandi. Fjarverandi. Lána. Lána. Vondur. Vondur. Hér að framan. Hér að framan. Borð. Borð. Setja. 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 Ungfrú. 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 Skæri. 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 Skrifstofa. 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 Flytja.
Flytja. Flytja. Flytja. Þoka. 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 Grípa. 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 Veður. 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 Staðreynd. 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 Gerast. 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 Setja. Setja. Ungfrú. Ungfrú. Skæri. Skæri. Skrifstofa. Skrifstofa. Flytja. Flytja. Þoka. Þoka. Grípa. Grípa. Veður. Veður. Staðreynd. Staðreynd. Gerast. Gerast. Tannlæknir. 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 Annar. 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 Stoltur. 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 Einmana. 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 Hægur. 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 Allir. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Erlendum. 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 Erlendum.
Ruta. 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 Björt. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Annar. Annar. Stoltur. Stoltur. Einmana. Einmana. Hægur. Hægur. Allir. Allir. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Erlendum. Erlendum. Rúta. Rúta. Björt. Björt. Trúa. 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 Frá. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hjarta. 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 Staður. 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 Nýtt. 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 Heilsa. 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 Dýr. Dýr. Hált. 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 Framan. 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 Trúa. Trúa. Frá. Frá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hjarta.
Hjarta. Staður. Staður. Nýtt. Nýtt. Heilsa. Heilsa. Dýr. Dýr. Hált. Hált. Framan. Framan. Hringrás. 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 Uppáhalds. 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 Reykur. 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 Ferð. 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 Nap. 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 Enþá. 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 Hlaupandi. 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 Kalt. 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 Virkni. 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 Heil. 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 Hringrás. Hringrás. Uppáhalds. Uppáhalds. Reykur. Reykur. Ferð. Ferð. Nap. Nap. Ennþá. Ennþá. Hlaupandi. Hlaupandi. Kalt. Kalt. Virkni. Virkni. Heil. Heil. Mjúkt. Mjúkt.
Mjúkt. Mjúkt. Tígristýr. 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 Gleyma. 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 Hálsi. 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 Brenna. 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 Leið. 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 Ná. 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 Alvöru. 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 Afsökun. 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 Stærð. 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 Mjúkt. Mjúkt. Tígristýr. Tígristýr. Gleyma. Gleyma. Hálsi. Hálsi. Brenna. Brenna. Leið. Leið. Ná. Ná. Alvöru. Alvöru. Afsökun. Afsökun. Stærð. Stærð. Erfitt. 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 Láta. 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 Vísindamaður. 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 Upplýsingar. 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 Staða.
Staða. Staða. Staða. Þreki. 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 Plast. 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 Banani. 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 Levun. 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 Sjá. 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 Erfitt. Erfitt. Láta. Láta. Vísindamaður. Vísindamaður. Upplýsingar. Upplýsingar. Staða. Staða. Dreki. Dreki. Plast. Plast. Banani. Banani. Levun. Levun. Sjá. Sjá. Heyra. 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 Mikilvægt. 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 Kona. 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 Gröf. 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 Sjálfboðaliði. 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 Leita. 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 Bolti. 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 Sjón. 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 Sjón.
Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Leyndarmál. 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 Heyra. Heyra. Mikilvægt. Mikilvægt. Kona. Kona. Gröf. Gröf. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Leita. Leita. Bolti. Bolti. Sjón. Sjón. Á meðan. Á meðan. Leyndarmál. Leyndarmál. Drykkur. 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 Æðislegt. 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 Engin. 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 Virðingu. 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 Ódýr. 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 Heiðarlegur. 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 Bara. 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 Efni. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Hlátur. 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 Drykkur. Drykkur. Æðislegt. Æðislegt. Engin. Engin. Virðingu.
Virðingu. Ódýr. Ódýr. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bara. Bara. Efni. Efni. Flýttu þér. Flýttu þér. Hlátur. Hlátur. Hugrakkur. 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 Drottning. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Leiklist. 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 Smellur. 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 Tapa. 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 Sína. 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 Frí. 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 Rúm. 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 Halda. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Drottning. Drottning. Í burtu. Í burtu. Leiklist. Leiklist. Smellur. Smellur. Tapa. Tapa. Sína. Sína. Frí. Frí. Rúm. Rúm. Halda. Halda. Slaka á. Slaka á.
Slaka á. Slaka á. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Réttgirningur. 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 Tré. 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 Höfuðborg. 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 Fyrir. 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 Fast. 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 Breyting. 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 Hamborgari. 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 Ljóð. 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 Slaka á. Slaka á. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Réttgirningur. Réttgirningur. Tré. Tré. Höfuðborg. Höfuðborg. Fyrir. Fyrir. Fast. Fast. Breyting. Breyting. Hamborgari. Hamborgari. Ljóð. Ljóð.